Dziś praktycznie każda duża firma modelarska ma w swojej ofercie jakiś elektryczny shaker do farb. Jedni brandują chińskie urządzenia do lakierów do paznokci, inni przemalowują japońskie no, wiecie, masażery do obolałych mięśni pleców. Jeszcze inni produkują shakery magnetyczne, które niczego nie udają, ale też nie działają. A przez długi czas najskuteczniejszy był chyba sprzęt zapożyczony od tatuażystów. Aż do dziś, bo właśnie wjeżdża Galieri Vortex Shaker, czyli maszynka, która bierze to co najlepsze od poprzedników i jeszcze dodaje od siebie. Ja nazywam się Kamil Trębacz, a to jest kanał Mr. Trumpeter. Zapraszam na premierową recenzję pierwszego shakera zaprojektowanego od początku do końca dla modelarzy. Galieri Vortex Shaker to po Turboxie Mini, link do jego recenzji właśnie wyświetla się na ekranie, kolejne elektronarzędzie utrzymane w nowej stylistyce Galieri oraz jedno z pierwszych urządzeń, które produkowane są już całkowicie we własnej fabryce Galieri, która znajduje się w Chinach koło Szanghaju. W pudełku mamy instrukcję, kartonik z kablem USB-C i kostką do ładowania o mocy 15W, która awaryjnie sprawdzi się także do podładowania telefonu na warsztacie. Ponadto w pudełku znajduje się podkładka przeciwdziałająca przesuwaniu się shakera podczas pracy, ale akurat w moim przedpremierowym egzemplarzu jeszcze jej nie było. Do tego tematu jeszcze wrócimy. Samo urządzenie jest małe i wygląda estetycznie. Jest też dosyć ciężkie. Pod spodem mamy gumowe nóżki z przystawkami znane już z Turboxa Mini. Z lewej strony znajdziemy pokrętło, które znów tak samo jak w Turboxie odpowiada za całe sterowanie urządzeniem. Górna pokrywa jest dosyć ciężka i porusza się na dwóch teleskopowych wysięgnikach. Ma ona za zadanie dociskać farbę podczas mieszania, żeby modelarz mógł wtedy robić inne rzeczy. Wewnętrzna podstawa pokrywy oraz spodnia część, gdzie osadza się farbę, mają gumowe wykończenie, które wygląda całkiem solidnie. Spodnia część wydaje się być bardziej miękka i przez to także jest bardziej lepka niż ta na górze. Tyle o tym co w pudełku. Przypomnę tylko, że z kodem Mr. Trumpeter masz 10% zniżki na całe zamówienie w sklepie Galieri, a teraz już wpinamy kabel i odpalamy maszynkę. Mechanizm działania jest banalnie prosty. Naciskając na pokrętło zmieniamy tryb mocy shakera. Tryby są trzy. Zielony słaby, niebieski pośredni oraz czerwony najmocniejszy. Pokrętłem regulujemy timer czasu urządzenia, który wyświetla się na pasku. Maksymalny czas pracy to 3 minuty, a maszynka uruchamia się natychmiast po przesunięciu pokrętła. Urządzenie usypiamy i wybudzamy dłuższym przyciśnięciem. Sam mechanizm działania jest dokładnie taki sam jak w przypadku wspomnianych już przeze mnie shakerów dla tatuażystów. Z tą różnicą, że tutaj farbę trzyma za nas pokrywa, a samo urządzenie nie wymaga kontaktu z farbą do rozpoczęcia procesu mieszania. Jak to działa? No, banalnie prosto. Shaker sam trzyma farbę i miesza ją tak długo, jak zostanie ustawione pokrętłem, a po zakończonej pracy sam się wyłącza. Czy działa? Do testu wziąłem same farby i chemikalia z najdalszej części szafy, które nie były używane od lat i shaker poradził sobie sprawnie z nimi wszystkimi. A że trochę ich wyjąłem i chciałem sprawdzić każdą z nich, to rzadko korzystałem z pełnego 3-minutowego czasu mieszania i raczej nie sądzę, żeby kiedykolwiek tak długi czas mieszania był w ogóle konieczny. Podczas testów zauważyłem też, że niektóre farby, szczególnie te z szerszymi lub wyższymi opakowaniami, mają tendencję do nadmiernego, nazwijmy to, piruetowania podczas mieszania. W takich przypadkach zawsze pomagało u mnie odwrócenie słoiczka do góry nogami. Zanim pokażę Wam, jakie gluty skutecznie rozmieszał ten shaker, to w ramach bonusu opowiem o kilku preparatach chemicznych, które znaleźlibyście u mnie na biurku. Vallejo Liquid Mask. Działa jak każdy inny maskol, ale jest pakowany w te same buteleczki 17 ml, co ich farby do pędzla. Jest wygodny w aplikacji, tani, dosyć rzadki i przez małą objętość ryzyko, że zaschnie, jest znikome. Mr. Hobby Dissolved Putty. Płynna szpachlówka, która może nie ma zalet, ale za to długo schnie, jest miękka, źle się szlifuje, a jeśli nałożysz jej za dużo, to pęknie jak ziemia na pustyni Gobi. Jak widać, moja zdążyła już zasnąć i w tym przypadku nawet Vortex Shaker tego nie odmienił. Pachlówka już w śmietniku, a w Vortexie biały wash od Mr. Hobby. Mam go od niedawna i kupiłem jako panel line wash. Niestety jest bardzo rzadki i ciężko jest uzyskać białą linię z jego użyciem, ale przynajmniej fajnie było na nim widać, jak działa shaker.
Precision Anti-Shine od AK Interactive, czyli zmatowiacz do figurek i modeli. Idealnie nadaje się do matowienia śladów po kleju CA na gotowym modelu lub punktowego matowienia powierzchni, np. podczas malowania pędzlem detali. Podkład Bill Model wyjąłem tylko po to, żeby sprawdzić, czy zmieści się do shakera butelka 200 ml. Producent deklaruje działanie z opakowaniami do 60 ml i chyba nie kłamał, bo 200 ml nie wchodzi. Na koniec jeszcze doskonałe farby AK Real Colors z nowymi, koszmarnymi i rozwalającymi się butelkami. A teraz już pora na prawdziwy test mieszania. Na pierwszy ogień poszedł stary specyfik od zacieków, którego nie używałem od co najmniej 5 lat. W opakowaniu wyraźnie widać podział na dwie części, a osadzony pigment na dole nawet nie drgnie. Ta buteleczka była też jedyną, która na najwyższym trybie wypadła z mieszadła podczas pracy. Oczywiście patent z odwróceniem butelki zadziałał i potem już nie było żadnych problemów. Kożuch spod nakrętki skutecznie utrudniał zajrzenie do środka, ale patyczek do uszu po częściowym zanurzeniu specyfiku wyszedł cały brązowy, więc chyba działa. Tę farbę kupiłem 6 lat temu do modelu, który nigdy nie powstał. Poza przenoszeniem jej z miejsca na miejsce, od tego czasu nigdy nie była mieszana. Tak samo jak w pierwszej próbie, mniej drgań i wibracji powodowało zamontowanie słoika do góry nogami. Już patrząc na słoiczek po zmieszaniu widać, że kolor jest jednolity, ale sprawdźmy jeszcze w środku. Tej farby Mr. Paint używałem niedawno, ale dobrze na niej widać oddzielenie żółtego pigmentu od szarawej płynnej bazy. Po uruchomieniu shakera widać, że farba niemal natychmiast robi się cała żółta. Tym razem jednak mniej komplikacji przy mieszaniu powodowało ustawienie tej farby bez odwracania. Zanim przejdziemy do gluta numer 1 tego testu, sprawdźmy jeszcze farbę wodną z serii AK Third Generation, która, jak pewnie wiesz, ma trochę większą gęstość niż farby celulozowe. Butelka trzyma się bardzo dobrze, a sama farba na koniec wygląda na dobrze rozmieszaną. Duża Tamiya w słoiczku 23 ml z zauważalnym rozwarstwieniem oraz potężnym kożuchem na zakrętce zwieńczy ten test. Odpalam maszynkę, świadom już, że z tak szerokim słoiczkiem konieczne będzie jego odwrócenie. Zmiana pozycji i jedziemy tym razem na pełne 3 minuty. Efekt? Idealnie wymieszana farba i zero kożucha na zakrętce. Jest także kilka rzeczy, które w Vortex Shakerze podobają mi się mniej lub wcale. Pierwszym problemem, który zauważyłem w moim urządzeniu przedpremierowym, a który Galieri w wersji produkcyjnej już rozwiązało, dokładając do zestawu wspomnianą już podkładkę antypoślizgową, to tendencja do spacerowania maszynki podczas mieszania niektórych farb. Umiejscowienie i czułość pokrętła powodują, że urządzenie jest podatne na przypadkowe uruchomienie podczas wkładania i wyjmowania farby. Mnie podczas testów zdarzyło się to naprawdę wiele razy. Nie jest to coś, z czym nie da się żyć, ale bez wątpienia jest to irytujące. Waga i przyczepność gumowej wyściółki górnego bloku dociskającego farbę mogłyby być trochę większe. Obecnie nie jest źle, ale widać, że szersze i dłuższe farby mają tendencję do obracania się i przemieszczania podczas mieszania. Ostatnia rzecz jest dosyć łatwa do naprawy we własnym zakresie i nie jest związana bezpośrednio z urządzeniem. Kabel zasilający jest dosyć krótki, więc jeśli masz gniazdo elektryczne pod biurkiem, to może się okazać, że będziesz musiał zasilać shaker swoim kablem od telefonu. Wszystkie te rzeczy zgłosiłem już bezpośrednio do firmy Galieri, więc kto wie, może w przyszłości zostaną one wyeliminowane w tej lub w kolejnych wersjach Vortex Shakera. Mój shaker w oczekiwaniu na podkładkę antypoślizgową żegna się z Tobą tanecznym krokiem, a jeśli i Ty chcesz mieć taki u siebie na warsztacie, już nie tańczący, to możesz go już teraz zamówić z dołączoną od razu podkładką antypoślizgową w oficjalnym sklepie Galieri. Ja ten film nagrałem jeszcze przed premierą, dlatego cenę musisz sprawdzić już sam. Pamiętaj, że z moim kodem Mr. Trumpeter masz 10% taniej, a przy okazji premier samo Galieri także lubi dodawać swoje promki, które łączą się z moimi. Link w opisie i w przypiętym komentarzu. A jeśli dotrwałeś do teraz, to zostaw po sobie łapkę w górę, komentarz no i suba. Cześć!